El aire mueve las ramas del cerezo que plantamos un día invernal. El óxido de octubre va desnudándolo sesgadamente. Las hojas muertas giraban en círculos soñando con el agua fresca. Caen unas gotas débilmente y cesa en el instante en que arrecia la tarde. Un trueno reverbera apartando las nubes en las que a veces intuyo un rostro y otras el perfil de una golondrina. Toma la copa de vino. Hagamos el ritual de que se acerca el apocalipsis. No olvides su aroma. Se acerca noviembre, pero nuestros labios ya no están fríos. Soseguemos al corazón apagando nuestra sed. Después soñemos. Si el amor fuera afán de una fresneda con altas copas y raíces nervios, un bosque vivo de escalas de verdes sin el moho que todo lo deforma, nuestro propio refugio, imagínate. Azotadas las ramas, sientes solo la música del viento, donde ningún ser se disfraza de otro. La verdad inocente, sin retazos de nubes, y su sombra, un espacio que gravita. La luz disuelta y el tiempo para sí, donde juega a inventarse espejismo dual, como si lo fatal no tuviera cabida, como si nunca remolcara nada y expandiera su espacio a cada poco. Si el amor fuera un bosque, sería la región secreta en la que los amantes afrontan el vacío. Esto es para decirte lo que siento, lo que estos torpes labios no sabrán decir, la tinta que orientan mis manos. Hoy te asusta vivir con la gran duda, y la duda no existe, vida o sueño. La unión de dos destinos sin remedio. Resultó sencillo acondicionar los días, el café, los cubiertos y el aire en habitaciones comunes. Y ellos, como yo, te echamos de menos. No te oculto esta necesidad de ver el pan sobre tus manos, de coger la sal con tus dedos. Un vuelo necesario a cada instante. No juntaré palabras imposibles, ni quimeras, ni promesas baldías, porque sabes muy bien lo que significan estos gestos. Que necesito urgentemente de tu aliento. Por eso vengo hasta este silencio a confesártelo.